Başımız yardımcısı, anı şoförü. Onu ayıpla demek. Tüzden tüz kanday gayrı olursa dağı özü kavlalat. Özü nime kılat. O büyükünde telefon degen var. Oşa gruppalar, taypalar var. Oşa taypalarga kanday ovada berdi. Yolasa şonu ayrılığarda aldı. Kanday atkamış boyunca dağı bardık oşolar gruppalar arkılуу жооп берип турат. Sizler hiç kaçan bu deputatlar emi akaretke çeyin kol üzbeysiniz. Bayağı jönököy söz bilen aytkanda өлгүчө bir bolobuz. Bardık. Öz aytmakçı emgegim elge de otar. Buna deputat uşunçalık dastuplu kişi. Jönököy kişi. Anan keyin oşol bayağı neme arkılуу Yıldız özü aytkanday bala ilemayınca erkek kayda. Sizler kayrılуу kıltırlar. Aytıp durgular. Ananayın Yıldız. Sen mıyzam жазам деп кеткенсиң, şu mıyzamды biz üçün жаздың, ушуну кандай болуп атат? Эмне болуп атат? Бизде мынандай көйгөй болуп атат. Ошо көйгөйдү карап берип кой деп айрылгыла. Yıldız'ın жанагы ошо программасынын ичинде айтып атат, биринчи энелердин ден соолугу. Кыргызда деле айтат го, энелердин ден соолугу. Эне баскан изинде бейиш. Biz oşa enelerin den sooluğu, bulardın bağlılığı, urmak sıyga bölünüşü, birinci oşa koğum özüstü. Oşa eneler sıylasak, eneler, geceler, ayal zatlılar, bağırısı török şu dereceye getirgen. Buna oşa eneler sıylasak, eneler den sooluğu jakşı olsa, jakşı balda török dereceye jeter. Eneler bilimli olsa, jakşı bilimli koğum düzlöt, balda tarbiyalap ösöt. Eneler bağı, Жоғарыда айтып атасыздар, укугун коргой билсек, биздин үйүбүздө бирден инвалид багып отурабыз. Бирден экиден инвалиддер бага турган заманга келип калдык. Урматтуу агай туугандар, канча ар бирибиздин үй бүлөбүздө талайын издеп жүргөн мигранттарыбыз бар. Жогоруда айтып кетти, ошол мигранттар кырсыктап, темир торлорго түшүп калып, баягы кур жалаа кур балелер менен отурушат. Ошолорду да жекеле мигранттардын өзүн эмес, ошентип калып калган биздин мискиндерди, байкуштарды, бечерелерди кайра алып келишибиз керек мамлекетке деп атат. Ошо программасы. Эми ошентип талай талалдан издеп кеткен мигранттарыбыздын азабынан үйдө аналардын балдары калып атат. Туурабы? Ушул дөөлөттү карлыкты көрө турган учурда энелерибиз, таяталарыбыз, чоңаталарыбыз, бүт туугандарыбыз ошол балдарды багып карлыктын дөөлөтүн сүрө турган убакта ошондой азапта жүрсө. Эми ошол балдардан келечеги эмне болот? Ушул программага жазды. Келечеги жаман болот. Азыр айт. Бир жагынан жеген тамактарыбыздын баардыгы ар кайсы өлкөнүн ашкан ташкандары болду. Ден соолук. Анан эми ушул балдарды келечегин ойлогон адамдар, анан ал балдардын ата мекенин эмес, ата мээримин көрбөгөн адамдар ата энесин сүйүп кыйратпайт. Ошондуктан ушул программадагы баарын ишке ашырыш үчүн бул жеке эле өлкөдөй болгон Карадария элинде эмес, бүтүндөй Кыргызстанга ушул программаны таратыш керек. Бүтүндөй Кыргызстанга ушул мына эжекем айтып кетти, медицина тармагы болобу, мугалимдер тармагы болобу, азыр баардыгы кризисте турат. Ошо медицина тармагындагы баардык өзүбүздөн башташыбыз керек. Демек баардык нерсеге үйдө дагы жер бөлүшөсүңбү, үй талашасыңбы, мүлк талашасыңбы, же дагы башка жана башка сот адилет. Саламаттагы Карадария элин улутабыз. Эми бул эжекебизге принциптер кабыл тилектер айтып кетели. Ар бир кабыл тилектерибизди жайкамалап калдык. Жылдыз деп атыңа жатын жарашкан, жылдыздай жаркырап нурун чачкан, элим деп жан жүрөктөн көшүн каккан, жаркырап элин коштоп жүрөп келди. Баталарын беребиз деп кары жаштан, ийгилигин күчөсүн албан, ишиңди Кудай түзөсүн, баскан изиң майрал көз элиңе, мээнетиң ырыскын сулар берсин, мактабаң бийик улук болсун, күттүрбөй жакшылыктар өзү келсин, башкалардан ары коомат келсин, дүйнөдөгү жакшы өтүрөттөрү сизге жана үй бүлөңүзгө бекем берсин. Ишинде өмүр ден соолук коомуштар, калганын Аллахым өзү берет.
Allah'ın el günlükten dileklerdi, ağladığı cün yürekten dileklerdi. Allah'ın yolumuzu açık olsun. El kıymıklangan, el tutlangan, el maktanlarlı ittifak olur. Amin. Nomer 5. Hurra! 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 Nomer 5. Hurra! Nomer 5. Hurra! Nomer 5. Nomer 5 degende yap. Bile atasın ha. Saylar günü kılçaklap kalsat ki göğütü bak. İki dakika kara öyle urnağa gelgende. Oşanda 5 de öyle bak. 5 de eskeri öyle. Cenab-ı ayıp ketkende kura saylarına he. Adaş bağla. Evi batamsan. Ha yenilerden batal alın. Hatta polonu ver, batağınızı verin. Muhammed. Birinci kalıp dile aytasın da he. Ömürlerini verdim. Yine niyetinden doğru senette destek olmuşlar. Ben tüm gökten çilekleştim. Amin. Setayın batağı, otur kesin. Baktı kızım ömrün uzun olsun. Cızırdan can kırattılsın. Yolun şığı dolasın. Amin. No, Ayşe'nem ev yapayım, Ayşe'nem doğu yapayım. Ayşe'nem. Ben kanattım, siliyor. Arkama yıldız kızım. Benim ömrüm olsun. Babam benim fotoğrafı. Babam benim ömrüm. Anam şimdi gel olsun. Allah öldü olmasın şimdi. Biz kollayız. Bizden Allah benim de Allah olmasın. Amin. Orada şimdi gel olsun. Şu kolda berek var. Kızmat mısın ha? Amin. Ait kanınız gelsin ha. Ener, kızım enerlerden aytat, enerlerle bata gel ölürsün. Yakışta halk yapıyorsun. Hasta kala bir önce katıyor koy. Mikrofon dil al. Nomer 5. Ait kanınlar gelsin. Yemur bahtağayın tuğanlar. Bizde dağı bağ, bütün sizlerdeki bütün otkan yerler var da. Adam ağır bir minister, kanday 18 talep geldi gibisi gelmez. Ağrıtını evinizde de aytıkla. Şimdi batağarda bir yer gile. Anam yüreğimizde de tandağandı. Şaylo günü şaylap verirler. Yine hiç kimge hakaret keltirmegile. Bağrı hatta ümit menegile. Var bolunuzlar, can dünyanızlar bay bolsun. Geleceğinizler genç olsun. Ardayıp tügel aman esen yolumuşalı. 30. noyabrdan giyin şaylodan giyin. Birinizden kaçpay, yüzünüz yarık bıçak taşıp yolumuşalı. Amin Allah'lar. Yıldızlı şaylavalınızlar. Aa, Süleyman. Yaxşı jirim.